Nunglam teng Facebook ah kinial theih, kinial mawh in ah, kinial in ah, a gilo a kinial bel hi lo maw, a kihehsak a kinial bel hi lo, a thu kinial in ah, hotkhiatna kitan thei maw, kitan thei lo cih mah tawh kinial in ah, ahi zongin ah na tel ding ka deih mahmah pen, ka na et et ciangin ah, hotkhiatna kitan thei maw, kitan thei lo kinialna pen a langlang ka sim ciangin ah, i kiselnate pen piangthak khin ut bangbang a om thei ding maw cih khong hi lel tak leh kilawm ahi ve kisel pen. Tua tawh kisai na buai uh leh Lai Siangtho sim leu cin kician mahmah lel, piangthak khinte ut bangbang a i om theih loh lam. Nung khat vei ka nupite khat un ah, America sia khat i thugen ngai in, aman pen i pianthak khit hang ut bangbang om leng zong phamawh lo ci kei ahih ciang a, tua pen sia, kei ka khualzin laitakin siapa hong tung kik ciang tuapa gen a man mah hiam cia dong ding cia ka ngaihsutsut leh zan a ka mang a, sia nang hong pai in ah, Roma lian 6 sim o na thawh ciang hong ci ci. Kei zong tho in ah, Roma lian 6 ka sim leh, hih zahta Pasian hehpihna kici ngai man mawhna i bawlbawl lai ding hiam, dek khe suai. KJV English gen dan gen leh, God forbid, Pasian in phal dek lo. Bang hangin hehpihna sungah om a, mawhna sungah om om thei lai ding i hiam ci. Simsuk lai leu cin, Kha Siangtho in a makaih mite Jesu nei hi a, taksa in a makaih mite in Jesu nei lo hi ci suk lai e. Na kician suk mahmah lel e. Ahi ciang a, tua hang a kisel na hi uh leh bel kisel tak lo. Ahi zongin ah, hih lai ah a gen nop pen, hotkhiatna kitan thei hi, kitan lo thei hi a ci na hi phial zong a, tanglai pek pan hotkhiatna kitan thei hi, kitan thei lo hi a ci pen Khristian sungah na om suk den e. Tua hi ciang a ei ni khat ni nih kinial khong tawh a kiphisian pah thei nam hi lo tuate pawl. Ahi zongin a kong gen limtak kong ngaihsak vo. A kitan thei hi na ci a, tan thei lo na ci zong a, a kibang a a nei uh khat om ahi ve. Tua in bang hiam cih leh, a kitan thei lo a cite in a piangthak takpite mah in pen a kungdong tai ding hi ci. Maw, tan thei lo a cite in a kungdong a tai lote pen a piangthak takpi lo hi ci-in ah Johan masa sungah, sawltak Johan in ah, amaute pen, ei hong nusiate pen a takpi hi leh hong nusia lo ding uh hi cih kammal na zang kha hi ve. Tua zangin ah kitan thei lo hi, a tan lo, hotkhiatna ngah takpi, piangthak takpite a tawptan mah tai ding hi. A langkhat ah kitan thei hi a cite in zong pen a tawptan i tai leh bek hotkhiatna bukim kingah ding hi ci. A nih tawh ka kibatna bang a leh, a tawp dong tai. Tua hi ciang a tuni a, a tawp dong i tai nading tha hong pia nuam hi ngei aw. Tan thei a ci phoih na om uh a, tan thei lo a ci phoih na om zong un ah, a tawp dong i tai kul ahih manin ah tai khawm ding hi hang e. Tua i tai zawh nading kikum ding. Hih pen ka lungsim ah hong gol mahmahna pen, inn lam khawng ciah kik leu cin, i upmawh sang hun khat lai-a biakna sung khawng i kalsuanpihte na kalsuan nawn het loin dahhuai mahmah maw ka hi ve. 2013, 14 kim lai-in ah Bangalore ah Kalate lak le Korea te lak khawngah Pasian na semin ka om lai-in ah missionary, sang naupang mun tuamtuam panin ah India ah mission team hong paite makaih in ah zinpih, host in ah zinpih kawikawi ka om lai-in ah, Henry kici pasal khat tawh na semkhawm ka hi ve. Tua pen 14 kum a kinusia, ka nasepna uh kibang nawn lo. 2019 kum hiam khat hi ve, 17 maw 19 kum hiam ciangin ah amau khua lamah thugen a va zin kha ka hi ve. Guaite ka thugen a kipanpan hi ta, ngen nong na man uh hia? Man mawte. Man, na ready uh hia? Ready mawte. Ok. A kimeihset na teng a man khin dan a tuat ka hi maw? Ena tua gen suak hi ziau ta ngei. Nitak ciang zong hun khat nei lai ka hih manun ah, ena, vik to ziahziah ni na. Tua pen 2017 maw 19 kum hiam khat in ah, hong vak kualkual ding ka hi ve. Tua hi kei leh siapan ko vai kei lua teng ci kha leh. En ciang sia khual sam nawn kei ni, mun khat a ding den hong ci mawk mawk kha leh. Hong vak kualkual ni ngei maw. Vak kual pen kha sungah suahtak dan a ngaihsun zong om kha thei ciang. Kei zong suakta ing cihna dan pian hi tua pen, tua pa pen 17 kum maw 19 kum cian nawn kei in ah, amau khua kiangah kei thugen hi in ah, nang hi lam hong zin in hong zasak lo vial maw in ah, hong hopih in ken zong tua, aw, ahi mah ngial ve leh ken inn lamah na om ding thei lo. I kimu dia ka cih leh kimu lo ni ei ci in ah. Nidang pen ka kimuh sim ua, brother ci kiko. Siapa Bangalore a sang kah ngei ciang, kei Bangalore a sawtpi om ka ciang, Bangalore lamte, South India lamte pa, brother uh ci. A lu ka pe, brother uh ci. Kimu pe, brother uh ci kikawi pen. Ka kawi dek leh ngut lo e. Hong gamlat in ah. Ka kiholim sung zong ci. A kau neih dan khat ang bawl hi ve, a ga lawm in hong hopih den kei in. Ka zong nuamsa lo a tawp dah ciah ding ciang ka va kawi pe leh ka lawmpa pen zu na nam ting theng khin ta. Ahi ciangah a nai ang hopih ding zong a ngam nawn lo na hi. Guai, ciampi i kihelpih, hotkhiatna kem i kihelpih, a mai-ah i ki-appih pawlkhat maw, thukhenna ni ciah a kung dong na tai nawn lo ding uh hi ve aw. Hong dahhuai mahmah ding. Tua hang Topa Jesu in kong kawcik tawn un. A za lampi pen bel, a za mahmah pen bel hell totna hi a, mi tampi pai a, kong kawcik mi tawm bek pai zo hi. Kong kawcik tawn un. Khat veivei kong kawcik tawn ding a kisap khawng i zak lohna sawt lo ta hi ve aw Zomi sungah. Kong kawcik bulphuh a sermon ka zak tawp pen 90 le cih kum khawng hi ding ahi ve. Tua khit mahmah Zomi sermon kong kawcik tawn ding kisam pen za tawm mahmah ta hi. A hang i Topa Jesu in kong kawcik tawn ding hong sam e. A hang a kong kawcik ah i pai laitak, vantung lampi zuan ah i pai laitak, van gik na hauh luat uh leh na lampi zot uh pen gimhuai lo ding ahi ve. Tua hangah denai Lai Siangtho simna mun pen, Hebru Lai Siangtho gelhpa in ah, mawhna ei telhsiam bang a na gelh lo in a man, ung dongtangsak thei mawhnate a cih pen Mangpau a sim le uh cin, weight that so easily entangle ci-in ah, van gik ci bawk hi ve uh. Gihna ci e. Lampi neu ah mual kahto ding pen hih teng pua kawmin kah lutlut eng. Guai, kei mual tung na kah ning ei cincin pai leh ka tung baih dia. Tung baih lo ding mawte. Hih teng pua se lo in cin pai henhen leng leh ka tung baih dia. Tung baih ding maw? Ka gil lian pian leh ka tung baih dia. Thep leh ka tung baih zaw dia. Maw? Hih Lai Siangtho in pen a kung dong i tai laitak hong giksak theihnate na suahkhia uh ci hi. Mawhna i cih maw, en pen thukham sawm en dingin tua tengah na phi zo hiam, phi zo lo hiam cih khawng bek tawh buai ve hang aw. John Wesley nu, Susanna Wesley pen ta 14 val a na hi in ah, a ta kepna lawhcing lua hi mai, thupi lua. Mi dan a PhD a nei zong hi kei. Ta kep PhD hi phial in te mah ta kep siam lua hi ciang a, a hang a boih bel nei kei. John Wesley, England bup a khelpa, a naupa i Tedim labu bup dektak hong pia pa. Aw mi sang tampi in zaisa ding cihte khawng a phuak pen John Wesley naupa Charles Wesley ahi ve. A nu uh a pil dan. Ni khat John Wesley hong pai in ah a nu kiangah, "Nu aw, mawhna i cih bang hiam?" ci leh, no hi le uh cin a tate un, nute, "Nu, mawhna i cih bang hiam?" hong ci leh bang i ci tam? Pasian thuman lohna. Hih ding a cihte hih lohna, hih loh ding a cihte hihna, cih ciangtan bek ah i dawng tam. John Wesley nu i dawnna limtak na ngai vo. John Wesley aw, na sia le pha theihna hong nawngkaisak thei peuhpeuh. Khatna, kha thu ah, na khuaphawk kha thu ah, na sensitive, na khuaphawk pak, na khuaphawk sitset theihna hong mawl, hong mawksak thei peuhpeuh. Pasian tawh hong kigamlasak theihna khat peuhpeuh pen thu hoih mahmah ahi phial zongin nang a dingin mawhna hi Wesley aw ci. Isaiah tua pen kha thu, Pasian thu tawh hong kigamlasak thei peuhpeuh pen, amah thu pen bangzah tan a hoih zongin nang a dingin mawhna hi ci. I phone te khong zong mawhna hi lo pi a. Phone neih mawhna hi lo pi, Facebook mawhna hi lo pi. Ahi zongin na Facebook nei in Pasian tawh na hun zat ding hong nawngkaisak le nang a ding mawhna hi. Thusia hi lo pi a, Facebook khong, phone khong. I telsiam hia? Mawte. Ko pawl bang lai uk kai ve vua. Lai uk in hong kinawngkaisak kei leh an ne lo liang a lai a kisim thei ahi ve. Ahi zongin ah pa kihi ta, zi kinei, pawlpi kinei, tua tavuan nusia liang a laibu bek kai a tet uh leh mawhna hong hi leuleu hi. Tua hi ve, i mun hi, Siangtho mun na gen, vantung na zot laitak un hong giksak theihnate na suahkhia un cin. Tua hong giksak theihna i suahkhiat ding, Agape te in ah na na suahkhiat ding uh, a tangpi tangta i neih deuh thu li hong genpih nuam ing in ah, tua zawh ciangin ah, tua i suahkhiat laitak bangci thalak ding cih thu nih tawh, thu li, nih, sagih, na ready uh hia? Tua zawh ciang hawmthawh le behlapna nih, a tawpna thumna cih khawng zong om suk thei lai, ai ciang. Nana letmat zong tawm man lo ai ciang nana ki-ready mahmah le lun maw. Tua zawh ciangin ah Puritans kici Lai Siangtho siam, tua England panin ah pianthakna thu hong gen ciang un ah England kumpi le England pawlpi Anglican in deih lo in ah piangthakte, khuavak thak lunggulhte, New Light te ci-in ah simmawh in ah England pan ah a na hawlkhiat uh paikhia in ah America gam hong bawl Puritans theologian te in ah kammal khat mawhna tawh kisai na na nei un ah. John Wesley te khawng en minthang Pentecostal, Limlim na hih uh leh John Wesley na pupi uh hi ei. Khangthak Pentecostal khempeuh i pupi pen John Wesley ahi ve England ah. Khangthak fundamental te pupi pen John Calvin le Luther kici le kikhial lo kha ding. Conservative te pupi maw. Ahi zong Pentecostal te pen John Wesley in ah. John Wesley pen maw, minthang mahmah ahi ve, Methodist panpa hi, leitung bupin a zahtak hi. Ahi hang a hantang lo ahi ve. England kumpi le England a pawlpi Anglican in aman pianthakna thu gen ahih ciang a deih lo in ah, England leitang a han pia nuam lo in a biakinn sungah kivui ahi ve. Kinak bawl giapgiap ngel ve Khristian le Khristian tektek zong. Pawlpi tangthu sim leng khat veve i lipkhap tha suak e. Khristiante nak bawlsiat lo, piangthakte nak bawlsiat lo ciang a America na pem uh e, na galtai uh. England thak phuan ding New England ci-in ah. Khamtung ka zin lai bel New London khong zong na om in. Pawlkhat in thei New te. New England va pai un ah. Tuate in ah, amau pen Pasian deih a Richard Baxter cite pawl Lai Siangtho a sut ngiatngiat te uh hi in ah. Darling sin kici na nei se uh ei. It mahmah mawhna ci se. Khatvei darling sin hong ci pak dih maw. Darling sin. Tua in a gen nop pen mi khempeuh mawhna lamah i thanemna kibang hi kei ci. Ei thanem phadeuhna i darling sin, i ngaihno mawhna ci se lo ding maw, darling sin. Mawhna i ngaih phadeuh kinei tek hi ci. Khatpa bangin bangci gen hiam cih leh, picing vive lel na hih ciang un ah, naupang om lo lo ahih ciang, numei pasal mawhna pen mi khempeuh tuk lo hi ci. Pawlkhat pen numei pasal vai a ze-et lecin ze-et zo vet lo ding hi teh, tua pen amau thanemna lam hi lo ci. Ahi pawlkhat leuleu pen numei pasal vai ah thahat mah, thanem vet lo napi in thuneihna khawng deih a, amau thanemna pen power, thuneihna deihna khawng hi thei. Pawlkhat pen minthang nop luatna khawng hi thei. I telsiam hia? I thanemna kibang lo. Power deih, thuneihna deihte bang, bangci kithei a le amau thuneihna deihte. A theih dan baih pen kong hilh dia. Vai khempeuh, mun khempeuh amau kidawk nuam. Kei ka gel kei leh. Amah va dawk lutlut nuam den kei. Min kei ung mu kha kei leh. Pawlpi in vai sai in amah tavuan kipia kei leh. Kei dawk kha kei leh. Thuneihna deih. Pawlkhat leuleu lah pride, kisak theihna amau thanemna lam. Pawlkhat minthang nuam lo. Darling sin i mawhnate kibang lo. Pawlkhat lah numei pasal lamah thanem mahmah. A dang tengah lah hoih mahmah. Pawlkhat huaihamna. Maw. Pawlpi in mission sem ding, Pasian a dingah pia khia ziahziah ding. Ei a ding bang a me tom tam. Te, te, te. Pasian a ding pia khia ding cin. Ei a ding. A zian dek i ngah tam ci teitei no. Amau mian nading na zong teitei, na huaiham teitei om e. In tunin no na buaipih uh mawhna van gik bang ai tam? Pawlkhat leuleu pen numei pasal a tuk vet lo, thuneihna zong tuk, thudeih luatna zong tuk vet lo, minthang nuam se lo, kisak theihna zong deih lo, ahi zonga nopsak nading kham theih maw, zu maw ahih leh lah ngiu ci suk pah maw. Kipasalsak mahmah, a zi bang vuak sawm lo lo in zu hai khat mu leh, te tuk suk dal maw. Zu hai khat zong zo zo lo in kipasalsak hi, nak pasal lo i ven tuate pawl. Ken zani ka CMF te kiangah a seihpiat vetvet a hoih lam a seihpiat ni a ci koi ta ve ken. Siapan tuang ci mahmah nak hi lo in mai nipi pan kikhop pel vet lo ding. Kang ci khong pai le a hi thei lo ai mate. Na ci uh na. Piangthak lote hong hi cih cu piangthak suk lel ning. Pasian kiang ka nuntakna pen ning siangtho vilvel ning na en vo. Khong ci le ai thei lo ai. Ken tuate pen seihpiat hoih ci kai ve. A hoih lam a seihpiatna maw. Pasian a ne kipiak vilvelna lam khong. Ahi zongin ah darling sins tuamtuam i neih hang mi a tamzaw in i buaipih thu li hong gen ding in ah zawh sawm ni ei maw. Khatna dingin ah leitunga thonginn lian penpen hong genpih nuam ing ei. World greatest prison. Leitunga thonginn lian penpen bang dingin i um a le? Thonginn lian penpen lai hi, amah hang a la mi thong tam kia penpen. Bang dingin i um maw a? Thu hoih mahmah la hi, ahi hang la hoih het lo ai ve tua i gen dek pen. Hong gen ning maw? Deih luatna. Na deih luatna. Na deih luatna thonginn a kiat thei hi ei. Suaktak pen haksa mahmah thei. Na deih theih loh pen zong hoih lo leuleu ai ve. Deih nei mel lo. Om mel mol maw. Sum la deih thei lo, lai la deih thei lo, pil la pil sawm lo. Siap mahmah neih sawm lo. I ngel ngul suk mai. A PUBG bek a na siam le siam lo ta lailai. A kimawl thei ciang bek hi na. A lawmte i huh kisam den kei lai khawm la maw. Kimawl un a ci lo kai maw, ai zai na a ciamnuihna ka gen na kimawl kei bo, zong sat baih lam e. Deih neih theih loh bel hoih lo. Ahi zongin ah deihna pen thonginn ah na kiat khak uh leh, mawhna suak leh lungkim thei ngei lo ding na hi ve vua. Lungkim om thei lo. Thonginn gol penpen suakta thei lo. Deih behlap den, deih behlap den. Tua pen hih lai-ah na zawh kei uh leh maw, Aussie nung tung uh, America na tung zong uh maw, vantung na hi lo ahih ciang buai veve ding hi uh ci. Deihna tawh buai den. Malaysia online a van na lei thei uh hia? Lei thei maw? Numei online van lei zong sang kua teng om khut hong lik pak dih maw? Hong sian suah nuam ing ei. A tangpi online a van nak lei lote pen mi lungdamte hi lo hi kici. Online a van a order uh ciang, hong tung kheukheu ciang, a va ngah uh ciang a khuak uh dopamine kici chemical khat kikhah khia ciang a tua nuam a sakna un zong sangsak thei hi ci. Zi a pai leu cin na nei loh ding piu online a mut. Hoi, kiman si e ci lei. Lei thei e. Tua ci om baih mahmah. Deih luatna na buai khak uh leh. Ahi zong a deihna pan a suahtak theihna. Pasian in biakinn hong pia a hoih zaw se mah. Pasian sia hong pia a hoih zaw se. Pasian tua hong pia a hoih zaw se. Lungkim thei mahmah lo. America pai phial leu zong lungkim lo ding. Hih lai-a lungkim dan na siam kei uh leh, Pasian sungah hih a lungkim dan na siam kei uh leh, Aussie hong tungah guiawk zong om veve. America tungah lungsim pua zo lo a si zong om veve. Midang, khuadang enga phun den kei zong om veve. Lungkimna mel nei lo, hell dong a phun suak ding hi mai om ve. Ka ciamnuih lo e. Khang khat nuntak veve ding a mi lungkim thei lo a, Facebook khong koi khong phun phunte hehpih huai uh ka sak dan. Amau bel thupi kisa mahmah kha ding un, a nuntakna uh a gim ding dan uh. A thuvei teng uh puakpih lai zang le kei bang zato tung ta mai ve ning aw. Depression zate bang nek kul mai le kilawm. Pua pua zo bilbel uh a sa kai ve. Tua za ve a hauh luat lawmlawm uh. Khamangthang khong tua za in vei kha leu zatna om tak un te cih phet a pawlkhat pen. Lungkim thei mahmah lo. A gam a mun in sai lo ai maw? Sawltak Paul in thonginn sung pan ka lungdam ngaungau Topa tungah. No zong na lungdam un aw ci e. Tulai thonginn te dan hi lo. Sawltak Paul a thonginn kian man a UN ngah ding hi lo. Ci ma. Ci kha liang ci se nang e. Pawlkhat in hong maisak mai maw. Gen khe khai nge. Sawltak Paul a cinat man a UN ngah baih ding zong hi tuan lo. Ai thonginn sungah siklom kihuh mial mahmah ding. Lai zong aman gelh thei lo ahih cianga Titu hong gelhsak ahi ve. Aman genin a kiangah Titute Timothy ten gelhin a tawpna kei khut tawh gual khat hong gelh ing maw a cihna mun khawng om e, Lai Siangtho limtawn sim uh. Ang tua mun nangawnah rejoice, lungdam un. Philippi laibu sung bekbek a 160 vei val ka lungdam hi Pasian tungah, no zong na lungdam un ci. Hihte pawl in bang hanga a koi a koi om leu zong lungkim ngeungauna nei thei uh ai tam. Bang hanga ei innsung sangpipi pan khawng a kungfu suah diang khia zizia. Lungkimna i neih loh man hi ve. A nat luat loh nading a ciamnuih dan a kong gen in hang nai ve. Lungkim thei lo. Koi gam koi gam tung phial leng zong vantung na hi lo ei cia, zato mah na om ding, nupa kikhen mah na om ding, kivua mah na om ding. Sum senpi lo mah na om ding, nasep senpi lo mah na om ding, lungkim thei lo. Bang hanga hihten haksat tuak leu zong lungkim thei. Deihna, deih luatna amau pel zo ahi ve. Tua pen bangci pel? Late 23 a lot ngai om hia? Pasian pen tu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kitangsam kei ding hi, a khiatna na thei uh hia? Leitungah ka neih lohna khempeuh sangin Pasian sungah ka neih teng thupi zaw hi a ci thei ahi ve tua pa in. Khatvei hong zui pak dih vo. Kei zong no a dan teng kisin ning e. Siapan zong den ang kizuisak ahi ciang. Leitungah ci vo. Nui kei ve vo bang ci vo. Hong zui un maw. Leitungah ka neih loh khempeuh sangin Pasian in hong piaksa thupha khempeuh manpha zaw hi. Tua na cih thei uh leh deih luatna vangik pan suakta ni uh ci. Ei pen maw, i neih loh teng awlmawh lua in i neihsate kimangngilh zel e. I san nai loh thuphate awlmawh lua in Pasian hong piaksate sungah nuam kisa kha lo e. Tua i Mangpan pen tua ding ang bawlbawl. Ang Topan hong piaksate na sim unla tua sungah nuam na sa leu cin maw, leitungah zong vantung nopna ngah ding cin uh a. Dena lamakaite hong sakpih mah bangah nang na omna nuam, nang na omna nuam. Maw, Sum le paite hi masa kei Topa. Aw, Aussie khawng tung leu cin maw, uplasi om kei, nuam tuam mah e. Nasep i ngah loh nin zong kumpi in sum hong pia mah e, nuam tuam mah e. Ahi zongin a sungtawng pan a lungkimna pen gam le kumpi in hong pia thei lo e. Nuntak khak hampha kisak ngaungau, leitungah ka pian khak lungdam si nge Topa. Nuam si nge, kei na thupha tangkha, kei na hotkhiatna tangkha cih pen maw, Jesu bek hong piak thei maw. Tua na deih uh le Pasian hong piaksa thuphate na sim leu cin na neih lohte uh sangin ah. I la phuah pawlkhat bang ka ngai zel a, a phuakte khat veivei kawi a kap, ka kah khum ut bang a om a, hehpih huai uh sa ka hi ve. Aw, ken zong kei a ding khomkhom haksatna tuak hi. Ahi zongin a puak dan uh ka ngaihsut ciang hehpih e. La phuak khat bangin bang hang mim bang piang ka hiam? Lungzuan zatam sial lel dingin, sian aw zingvai na hawm siam, kei tan na lua sang ci. Leitung a piang pen aman na sa ngaungau. Hang Topa thupha tawh kei innkuan hoih lo a khangkhia ka hih teh hang, nu le pa kivuavua kawmkal a gal taitai kawmkal a khangkhia ka hih hang, tun Topa ka neih pan ka pian khak lungdam si nge Topa ci thei e. Haksatna bei maw, bei dek suai lo. Ahi zong ka haksatnate sang Topa in hong piak thuphate manpha zaw maw. Topa ompihna ka ngah manpha zaw. Tua sen a tai dingin tuni-in ah thang pia nuam ing a ka pete. Deih luatna pan na suahtak nop uh leh deih nawn lo ding cih tawh suakta lo ding. Tua ka deihte sang tua ka neih Topa manpha zaw cih tawh suakta ding ci maw. Kidek sawmna tawh zawh ding hi lo hihte pen a manpha zaw neihna tawh zawh ding hi. Nihna dingin ah ka zawlpan hong et dan a ban a paita hong cih tuak pian ai ciang a, nihna ding ci ni. Hong ci ci pian ai ciang a, a ban cih nai tai maw. Tua lo ciang bel hong ci tang et pian le bel gen lai hong cih nai cih ciang bel next point cih tai. Ciamnuih khat hong gen pak ning ei. Na nuih keu le lah. Thu tuam hi pen cin. Kei ciamnuihte mi nui mel lo in a. Piahtana mahmah hi ve tua pen. I point nihna ciamnuihna hi na. I point nihna pen lungkhamna van gik suahkhia in. Mailam ding kihtakna lungkhamna van gik suahkhia in hong ci nuam ka hi a. Ai hang lungkhamna pasal khat in a, taden suah in a, na sem ding mi khat la nuam ing. Kum khat US dollar 200,000 pia ding ci e. A nasep ding pen lungkham, kei tanga lungkham ding. Na ngai lai uh. A ciamnuih hi nai lo tua pen. Tua pen. A khat pan zong hong siau takpi. Ngah ta nasep. Tua ciang a pu kiang, pu, a limlim ah nang dollar 200,000 pen hong bangci piak ding na hia ci leh, tua ka ngah ding dah a lungkham ding a kong sa pai ve ci maw ka. A nasep ding pen tua la tu ding, 200,000 ngah ding dah lungkham ding ve maw. Pawlkhat in man lian keu cin zing ciang na nuih uh le zong kitel siam ni. Ka lawmpa khat uh pen ciamnuih tua i bawl pen zing ciang pan amah bek khong na nui thei in. Message hong khak in a. Zan a na gen pen tun phawk kik sangsa ci. Khonung nuih zak ci zong thei ciang maw. Tuate kisa, tuate pen hih pawlpi a kilet kha ni ci khat hong zasak nuam hi. Ina, lungkham, mailam ding lungkham. Mailam phut ngap lo. I mai-ah Goliath, i mai-ah Goliath. Ngal khuang om pen phu ngap lo. Tua ci kha leh, bang ci kha leng phu ngap lo. A taktak a maw, mailam ding i lau pen Pasian i muan loh man ahi ve. Goliath le David tangthu ka sim ciang ka lungsim ah hong suak mun mahmah pen, Goliath in ni 40 sung Israel-te to a, a kikoko, tua lai-a maw, Philistine-te in a gualzawh ngeingei leh bang bawl uh hiam cih leh, tong uh ahi ve, pawi bawl un, i Pasian gualzo ahi ci uh ve. Israel-te in zong gualzo leh i Pasian gualzo. Goliath in Israel-te a va to a, hong kuan un, hong to na mu leh ni khat hong sawl un a ci a, Israel-te ni 40 a kuan zawh loh pen maw, na Pasian uh zong muang kei uh teh, ko Pasian hat zaw a ci ci ahi ve. Israel-te kuaman tua migolpa pi kua val, kei tan nih dektak pha ding ahi ve. Kuaman to ngam lo. Ang Pasian a muang David hong pai ciang, nang maw ka Pasian simmawh? Cia, zo hi ve uh. I mailam i phut ngam lohna pen maw, mailam a nei Pasian i muan lohna hi ve. I hangsan ngam lohna pen. Mailam dipkuat nei lo a na phuk nuam uh leh, lunggimna, lungkhamna, mailam lungkhamna na suahkhiat nop uh leh, na Pasian a muanhuai zia thei leh ci. Zomite in bang hang Pasian kimuang zo lo hiam cih leh, Pasian thu i gen ciang zong ei focus, ei upna khong gen, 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 gen pong. Tua sang i Pasian a let dan gen, gen leng, i uppa muanhuai dan gen, gen leng, Ei upna neu le let tawh kisai lo amah muathuai ahi zia gen, gen leng i upna na lian tektek ding e. Tua hanga laphuakpan, ahi hang ka uppa ka thei hi. Amah muanhuai hi. Maw. A muanhuai zia, galhang Jesu ahi zia khong, i mailam ding pen hong vat, hong honsak thei zia khong gen gen leng. Ei sang amah gen gen leng. David in a Topa muang lua ciang tua Goliath pen va zo hi vio. Na Pasian na muang hia? Nitum gam pai ding, hong pai vua, hih laksang bel nuam, nek le dawn bel thei keng, hih lak nuam zaw le kilawm. Inn sang veva khong pakta na hi uh le bel hih tak nuam zaw kha inteh. A zong in nuntak hithiat khong nuamsa na hi uh le bel nitum gam nuam zaw kha inteh. A phe velvul nuntakna nuamsa na hi uh le bel kihawh vulvul te pawl, haksa hi ciang tuate pawl a dingin bel hamsa kha in ciang nuntak hithiat a utte din nitum gam bel nuam mahmah. Hong pai vua. Ahi zongin ah nong pai phial zong un maw, dipkuat, mailam phut ngam lohna om veve. Nu, zan ta zong gen khin gen kik ning. Nupi khat inn hong pai hong kap. Hih dan ding sa leng Kawlgam nusia lo mah ding hi veng, tun ka tapa in Pasian um nawn lo ci. Nitum gam ka tum mana ka ta hell pai lawmlawm ding hi leh Kawlgam ah na om khinkhian leng haksa phial le zong Pasian thu hong kipattahsak mah ding hi veng ci. Nisim nuntak tawh kibuai lo ta. Pasian thu laigil zong kiawlmawh zo nawn lo. U le nau kimuh khopna, veng le khuapih teng tawh kimuh khopna hi leh kikhawm kipai ta. Pasian thu laigil kisut hia, Pasian ompihna om hia zong kilawm himawh zo nawn lo. Tua kawmkal ah i khangnote na gamla tektek, Pasian tawh gamla tektek, mangthang tektek. Pasian um nawn lo. Khat pa khangno khat bang ka hopih leh a um nawn lo, thingthiang hi lo, leitung pilna sensang mahmah tawh na um lo hi ta hi. Tua lakah i tate khong khangkhia ding hi maw ka hih ciang, ka tapa bang khat vei en in ah, nung let ciang ka Pasian na bia lai tam ci ka hi ve. Judah ten tuni dong ka pu ka pau Abraham Pasian, Jacob Pasian ci hi cin ah, nang ka pa Kham Khual Pasian, ka nu Pasian ci in ah, ka Pasian nung biakpih laitang ka ta ci a, khat vei ka khitui luang ahi ve ka ta en in. Tua khit ciang thu ngen a Lai Siangtho ka sim leh, Late 23 Topa nung suaksan ka sim leh, lo nona hong paipih a, tuidam kiangah hong kha a, amah minthanna dingin lampi manah hong kha a, kei ka pai a ci kei, hong kha ci, ken na tang khaksak ning, ken hong tavuan ning hong ci. Maw, tu bangin ka kicingsak ci kei, ken ka cing hi ci a Pasian in ah, kei hong muang lecin kei tavuan hi ci. Tua sena Pasian i muan theih ciang bekin lungkhamna in hong taisan ding hi aw. Tua ciang vantung lampi zot laitak maw, lungkham khong na puak puak uh leh, pawlkhat in bang a puak bek hi lo, bat lak lai maw. Ina, cina khol. Aw, si khong nung pai ciang thei ni ce. Sick leave kici, cinat cianga khuan nget thei om ai cianga, kei mai kal cina ding tua ciang vak ni ngei a ci bang. Sick leave la khol. Mai kal cina ding tua ciang vak ning. Lungkham bat lak, sick leave. A ban pai to ni maw. Thumna dingin ah, na hun paisa van gik kikaisak nawn ken hong ci nuam ing ei. Hih ciang na tun nadingun lampi nung tot phei kikal uah hun paisa a nei tampi om ding ci nuam. Na pilvan kei uh leh hun paisa pen mun na piak uh leh dawimangpan tua zang ang kai kikkik ding hi. Hun paisa paisa hi ta. Pasian kiang na ap khit nak uh leh, nitumna pan nisuahna kigamlat bang Pasian pai hi khin ta, awlmawh nawn kei vo, dawimangpa hun pe nawn kei vo. Bangmawhna, bangmawhna na bawl kha zongin Pasian kiangah maisakna na thum khit nak leh hun paisa tawh buai nawn lo ding thang pe nuam ing ei. Lai Siangtho ka sim ciang, sawltak Paul gelhte bang ka sim ciang khat veve ngaihsun kai ve. Sorry sia, vak lo kha zel. Suakta kai maw. Sawltak Paul in ah Khristiante that ai ve maw leng piangthak ma. Tualthat pa ai ve maw. Stephen khawng, amah le lawmten denglum in ah, ken a mawhna teng pua ning ci lanlan ai ve maw. Hong pianthak cianga thu a gen ciang biakinn sungah a thugen a ngaite lakah a thahte tate om kha dih aw ci kai ve. Zang hia tua pen. Hong pianthak a thu a gen ciang a thahte ta tute khawng om tam. Sermon a ngaih kawmkawm in i pa that pa khawng a ci uh tam. A gawmnu pen tawh Jesu in ah, a maisaknu pen teci a pan ciang, Topa hoihna teci a pan ciang, a luphoppih pen mipi lakah tu tam. Na ngaihsun ngei ve tua bangin. Peter in a bil a salkhiatsak pa a na piangthak tam, a pianthak le Peter sermon ah a tut le, a pianthak ma ka bil hong sak tan a ci tam. Tua hang a sawltak Paul in nung lam a om thute mangngilh in bang ci a le, a kung dong ka tai hi. Nung lam a om thute kikai kiksak kei vo, hehpihna tawh. Khamtheih i nutsiatsate khawng in maw, i mang khawng hong zol nuam thei. Number 4 ka khawl zawh kum 7 sung ka mang hong zolzol lai ahi ve. Haksapi guh le tangteng na kikhawl in. Tua khit ciang kum 7 sung khawng helhel lai. Lamka lama ute la hi lawmte leitung Canada pastor sem ta. La siam mahmah khat in a, number 4 kum 20 a ngawl khit ciang la phuah in a, "Miss White, you ain't gonna fool me tonight." Nungak kang aw, tuzan hong khem zo kei ni teh, ci-in la phuak khong hi lian lai ve. Miss White ci se in a, min zawl la phuak sa uh na man number 4 a phuahna na na hi. Man Mangkang numei khat la phuak khong masak uh le man number 4 phuahna na hi gige. "Miss White, you ain't gonna fool me tonight." Tuzan hong khem zo kei ni teh, nungak kang aw ci. Nung lamen lo, kung lamen in ka tai hi maw. Thailand ah nidang in a Overseas Mission OMF Fellowship te missionary khop Fiji kici khat om e. Pasian thugen hangsan luai ciang a Thaite na ni khat kikhawm tawh papai le phebeng kaplum. Biakinn mai a si. A kaplum pang piangthak e. Thu hong gen. A thugen ni numei khat, Mangkangte khat, mipi lak a tu in kap ni lo den. A kumsuk ciang a, bang ci na ci a va hopih le, tua teci na pan ka kaplum na cih pa pen ka pa hi ci. Ahi zongin ka pa na kaplum a he a kap hi keng, ka pa sisan mawk luan lo, nang piangthak ci lungdam a kap hing ci. Na hun paisa uh Pasian kiang na ap leu cin, na mawhna a gina lo pen zong Pasian in thupha suah thei hi ve aw. Na mawhna a gina lo pen zong Pasian in thupha suah thei hi. A lina, na koihkhiat ding gihna, nang le nang kimuan luatna koihkhia in. Self reliance, zing ciang zong gen ni na. Ei khia din theih bel thupi ei mawte. Inn lama om amau khia ding thei lo, sum i khakkhak teng zong nawngkai na sa ngel ve vawle mawle. Khat veivei bang thangpai lua. No khia na ding thei bek ve voi zang kikhak ta ci ke va. Ei khia din theih thupi ei, ahi zong ei khia ding thei lua in Pasian kisam lo na kisak khak uh le khial ding ei. Doi mangpa nung khem nuam mahmah ei maw. Malaysia dollar bangzah hiam neih mana ei khia ding thei kisa. A nung om ngeingei uh le Pasian in na kawng hong kuai lek le tua teng tui a bei thei. Ei khia din theih thupi, ahi hang Pasian in hong let kei le ding thei lo ding i kihih zong, hih lam zong i kitheih kul. Tulai la hong kiphuakte ka lungdam mahmah ei ve. Tuma kum khat kum nih sung nidang a te bel ei le kihehpihna tam lua in. Khat veivei gimhuai sa e ken. Mangkang teng pai henla psychoanalysis in a tangpi tangtan lungsim ngaihsut zia hong en leh i la phuahte tungtawnin hihte in bangci bang lungsim pua hiam hong ci leh depression hi hong ci mai thei ahi ve i late. Ei le ei kihehpihna a tamdan ka ciam nuih lo. Na ngai kikkik leu cin sak nop i sakte khong maw. Kei zaw ka tua cia, kei ka tua cia, tua cia cih tam a tam e. Tam cih tak tam. Ahi zong tunai kawmate ka lungdamna pen sep lo a phamawh man kitho hi kei. Thawh lo phamawh man kitho hi kei. Nang nung thawhsak man a kitho hi. Sep lo phamawh man kisem hi kei. Nang nung sepsak zawh man a kisem hi. Maw? Pasian a thupina kilang ta i late ah. Hih limtak na ciamte uh Grace in a ngaih leng maisak mai henla zing ciang a studio ka gen ding pawlkhat hong lep pak ning in a. Ei mite ni telkhialh pen kiniamkhiatna le ei le ei kihehpihna kitelkhial ahi ve. Mangten kiniamkhiatna pen humility cihna, ei le ei kihehpihna pen self pity cihna, ei le ei kihehpihna kineu muhna pen dawi mangpa kiang pan hi. Kiniamkhiatna i cih pen Topa nang lo tawh bangmah hi thei keng. Zingsang ka pat pan zong nang nung patpih kei le kei a senpi lo ding hi. Topa hong huh in nang lo tawh tuk ding hing cih pen kiniamkhiatna hi. Kei bel bangmah lo, kei bel bangmah lo, kei ning in i khankhiatna mahmah zong ai lo in a, i pu i pate a tua ci mah, no pawl bel a tua ci sa deuh mah in lai zong kite te pen kiniamkhiatna hi lo e tua. Dawi mangpa kiang pan ahi ve tua. Pasian in sangpiang laptoh theih ding kim lai. Dawi mangpa in a nang le nang na kihehpihna zanga lap theih lo ang bawl thei e. Sanggam AG lam te kiang ka pai ciang tha ka piak dop gige. Sia Cin Do Kham te khong en ve vua. Khamtung pan mai ve le mau zong. Mau Pasian kilamsak uh e. Ei bel cihte om lo e. Topa hong lam in kei nang khut ang ki-ap in cih kiniamkhiatna e. Maw. Self pity pen kiniamkhiatna hi lo e, dawi mangpa kiang pan hi. Ei le ei kihehpih huaisakna pen maw. Tua na na phiatkhia dih uh hehpihna tawh. Topan hong lamto in teh tua na phiatkhia le uh cin. Na kiang ua tek na len un la, nang le nang kihehpih didi nawn kei dih uh, na kici pak dih uh. In na kilen kik leuleu un la, Pasian kihehpihsak in na kici dih uh le. Pasian nong hehpih le maw, amah mai kiniamkhiat leng Topan hong lamto e. Ei le ei kihehpihsak ciang ei le ei kilamto malaklak, ei le ei kisimmawh suak e. Tua pen dawimangpa na lungdam gige ding ahi ve. Tua ahih manin ah no le no kimuan luatna na paikhiatsan un la, Pasian na muang un la, Topa na kilamtosak un. A phadiak, a phadiak a hotkhiatna thu bang a maw, nang gamtat, nang kizat zawh khawng na muan khak zenzen leh. Jonathan Edwards in bangci gen hiam cih leh, i gamtat hoihte pen maimom len bang hi a, Pasian thukhenna pen suang bang hi. Maimom len tungah suang khia lecin kho zo het kei ci. Na gamtat hoih na suan le Pasian thukhenna hong tun ciang na gamtat hoih tawh Pasian mai mu lo ding. Ahi zongin Topa Jesu na bel lecin, Topa na bel inla, Topa kei nang lo tawh bangmah hi thei lo. Kei le kei kimuan luatna pan nang muanna hong heikhia in. Tua pen kiniamkhiatna hi. Ei mite in i telkhelh hong gen lai pak ning maw? Uain a cim lo ta uh hia? Cim lo maw? Ei mite in pen pride kisaktheihna le confidence pen zong kitelkhia le. Topa, nang tua interview ding hong sawl na hih man pai ning, nang hong nei ka hih man, Joshua kiangah hat inla hangsan in na ci a, be strong and courageous na ci a, hat ning in hangsan ning, ka mailam phu ning nang muanna tawh cih pen kiphatsakna hi lo ahi maw? Tua dingah Pasian in Lai Siangtho ah thang pia hi ve, hat inla hang in ci e. Pride kisaktheihna i cih pen Pasian lo tawh zong hih thei le tua ciangciang cih lunlun pen kisaktheihna mah hi. Ahi zongin Topa nang tawh hi thei ning cih pen kiniamkhiatna hi. Tua manin ah nang le nang kihehpihna lakhia inla Pasian sungah confidence nei dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Na hotkhiatna ding zong Jesu sungah na confidence ngah inla, maipha na ngah nading zong Pasian hehpihna sungah confidence ngah lecin. Midang hehpih ding zong ut kul kei. Nang le nang zong kihehpih kul kei, Pasian nong hehpih peuh le senpi khin lel. Khatvei ka ute khat uh sia hi in ah, a sia sepnate in sia pahtawi ni a, nak thupi bawl lua, liang ai cia dom kei a hi uh leh ka papi in ah, na sanglap lo kei vo, na khiat uh ciang na lua in cei na ci sese. A upa lamte in telsiam in te tua. Na sanglap lo kei vo, na khiat suk uh ciang na lua in cei. Mihing nong hehpih khawng maw sawt khan lo. Amau deihna bang i om zawh nawn lo ciang kipakta nawn lo i ziau lele. Ahi zong Pasian nong hehpih le maw, man hong lamto hanhan thei. Ka gen nuam kei bek ahi in ah, mi hehpihna deih khawng kisak khak ding ka ut kei bek ahi zongin ah, Pasian minthan nading tulai ciang bang genkhia zelzel ta hi. Number 4 ngawl, piangthak a Pasian a ding i hih theih zah kipia in. Tua laitak i pianna nu khawng in zingsang pan a zung khamsan den, a lawm ngaih khawng neihsan den pen baih lo ahi maw? Hih na mai uah i din theih nading khawng haksatna Pasian hong phusak lo na sak uh leh, ei a ding khawm i singlamteh mah na om e. Topan thupha hong pia lua in ah, amah hoih lua i ciang a, i taksa khawng hong dim kik in, i mel khawng, nidang biang zong ka nei lo pi a kuak kei. I mit bang guak kithun thei le kilawm zen a kuak suk kei. Metal music deih lai cia sam bang sausak nemnam ta lailai. Ang Topan tha khawng hong dim kik. Topan i zumna tengah hoihna tawh hong liahkhuhsak ahih ciangah, i teci pang kei leng min haksat tuak lo ding bang khawng hong ngaihsun ta e. I nu cinat lai khawng inn, i sumbuk khawng zuak hangah inn mun khawng i pong khawng, min sum khawng cimawh ngei lo ding khawng sa e. Bang hang? Topa hoih lua ahih ciangah. Mi hehpih ding ut a kipau loin, a puak nading pa kiang kipuak ahih ciangah, hong hehpih ding pan hong hehpih le man hong lamto thei e maw? Na kihehpihsak ding na telsiam mahmah aw. Vantung leitung a bawl amah khut a tawi pan hong hehpih le tua mah nuam pen. I tatkhelh ni a zong man cil lum tawh hong val in ah, hong kihei kik o ka tang ci hiathiat maw? Tua teng khit ciangin ah i hih ding thu nih om a, tua zawh zo ta ni. Tua banga van gik teng i koihkhiat khit ciang i hih ding khatna, ei le ei tha kipiak ding zia pen, keima a tai thu umte na taisuak khin hi a, kei zong tai ning. Tua pen Hebru lian 11 ahi ve. 12 pan nong et kik leu cin, Abel pan ang gen suk ding. Abel bangin hong hopih, hih lai-a kammal pen maw, hih zahta tamte ci a ci pen witness pen lehdan nam nih om e. Hong hopih ci a zong let thei. Tua zawh ciang teci a pang ko zong tai ung ei ci a zong let thei. Ko ung en o ci a zong let thei. Tua Eastern Orthodox nisuah gam pawlpite biakinn a lut leu cin, a lim tanglai pek pana mi siangthote limte na kisuai dingin, tua deihna uh pen i lut phet cianga nang bek hih lai-a biakpiakna pia hi lo, tanglai pek pana mi siangthote zong biakpiakna i zahtakin a ci nuam uh ei ve. Gennopna ah Tanglai pek pan mi siangthote in zong haksatna na tuak hi, a tawptan tai ciang nang zong tai in ciang hopih uh hi a ci ve Lai Siangtho mun in ah. Abel in hong bangci hopih a leh, Abel pan pan ahih ciangah, ken upna tawh Pasian ading a hoih pen ka piak leh maw, ka u in hong that. Ahih hang lungkham kei uh aw, hoih pen mah pia veve uh aw, Pasian mah na len veve uh aw, ka u in hong that zenzen hang Pasian ka tangthu mangsak lo, tuni dong ka tangthu in thu gengen lai a ci Abel in. Ka u a kigen ciang bel a hoih lo vive hi ta, kei a kigen ciang bel a hoih vive hi ta ci. Tua zawh ciang Enok gen suk mate. Enok bang ci a leh, Pasian tawh kinak zop lua, a kizopna hoih lua ciang Pasian in a hik pian lamang. Enok in hong hopih leng bangci hopih ding na um vua? Tuicing tun mah hi maw, kei nuntak mi sia lua, mi sia lua hi mai. Kim le pam ah zu dawn tawh, ut bang a om tawh, kithasak tawh, a kim le pam ah om hi mai. Ahi zongin tua laitak kei Pasian tawh kithuah ka hih ciangah Pasian in hong ngai lua in hong lakhia. Nang zong tua bang na ut leh Pasian tawh na kizom lecin rapture. Lai Siangtho siamten Enok pen rapture etsakna hi ci e. Topa'n hong hing lak ding etsakna hi ci. Tua khit ciang Noah gen. Noah bang ka thangah mahmah khat hong gen ning hi. Noah in hong hopih ding dan hong pau ning maw? Kei maw, kei ka min Noah hi na. Cikmah guahpi zong a zung ei hi lo, Pasian in tembaw bawl ding hong sawl e. Haivai lua. Nui phot ni, haivai lua. Tua bek hi lo, a pi hizah, a tung hizah ci hong bawlsak lianlian, hong bawlsak lianlian. Ahi hang tua maw a zet vai dan ci. A haivai dan. Tua cia hong sawl linlen in ahi hanga a hot nading bawl a hong sawl lo zen hi ve aw, bangci hot ding ci hong gen lo. Na en vo, a hotna sawl lo. Tua zawh ciang haihuai zaw kan pen tembaw bawl ding cin, tuicin hong tung ding cin, a tembaw hot nading, a hek nading, a bawl a hong sawl lo zen hi ve aw. Na en leu cin, a hawl nading, a hek, a hawk, a steering maw, bawl a sawl lo ahi ve. Om lo ding, na sim kik vo. A hot nading, a zapna, a hotna le a steering bawlsak lo, a dang teng bawlsak, a gen nopna thei uh hia? Tuicin hong tung a huihpi in hong zong, ken hong hawl ning a ci ve Pasian in. Nang zong na nuntakna hawlsak in, suakta ding hi uh teh ci ding maw Enok in a. Nang zong na nuntakna hawlsak in. Sarah kiang, Sarah zong gente, Sarah in bang hong ci ding a le? Ken maw Pasian in thukham hong pia khin, a kammal hong tungsak khin in maw. Ahi hang ngaklah lua ka hih ciang takhial kha, ka pasal midang tawh bang ta neihsak kha. Ahi zong a maw Pasian a hoih dan maisakna ka nget leh hong maisak in, Isaac hong pia veve hi ve aw ci ding e. A kamciam hong tangtung veve ci ding e. Rahab in bang gen ding a le? Ken maw Pasian thu tham zong a thei lo. Israel-te Pasian a makaih dan ka zak khak kiukiau pen hong pai uh ciangah tua ka theih sunsun semkhia ing a. Aw, Jericho dang teng si, kei bek suakta, kei tun Israel khanggui ta, kei piangthak a nungta Pasian bia kizuak nawn lo. En dih le Pasian a hoih dan zezen, kei khanggui ah leitung khempeuh a hon Jesu piangsak zen hi ve aw ci ding Rahab in a. Matthai na sim dih uh, Topa Jesu khanggui ah kizuaknu Rahab om mawk hi ve aw, Gentile mi hi lai. Hong hopih uh ahi ve maw, hong hopih uh, na za thei uh hia? Tai un maw, tai un maw, no bek hi lo, ko zong tua ka in tai un maw, vantung dong a kimu ni a ci uh eiten. Tua khit ciang i upna bulpi ahi i Topa Jesu en in tai ni ci. Olympic khong maw kitai demnate, kitaitehnate en leu cin, a coach te uh pen e, 100 kitaitehnate en leu cin, a tai nading mun uh a ding lo ding uh ahi ve. A gal ah a zawh nading mun uh na ding ding uh. Bang cihnopna hiam cih leh, hong tai uh cianga, amau pen kinak taiteh lua cianga, set kan khat bekbek zong cin dak kha le uh pen a khaten khelh ding ahih cianga, a mai uh a om a coach pa un ah, kei bekbek in hong en nung ai naw, kei hong en nung tai naw ci ahi ve. Tua ciang a coach pa bek uh, a trainer pa mate, bang, ni pia, Kawl pau khang zel ing e. Ci zu be nawk sia ci. Alo me mingla ba. Ok. Hello, a dik ah thugen zum kik ni maw. Na. A dik ah pen Pasian thugen ahih ciang maw. A trainer pa pen hong huisak dihdih phot ve uh, tua mi thugen as. A trainer pa pen tua a gal a nam ding, amau en a tai teuteu ding ve. Mun dang en le tuk ding uh. Hih Lai Siangtho mun a gen pen maw, na kim na pam ate tuk zongin nang awlmawh kul lo, nang Jesu en in la tai in a ci. Pasian in nang a ding a khunsa tai nading om e. Sia Daniel tawh Khamkhawl tai nading kibang kei. Ka tun nading uh Jesu kiang bek a kibang hi, ka lampi tawh tu kibang kei. Amah tai nading Pasian in a sia a pha tuah ding sunsiah thei kei. Lai gen vele, lai sa khin vele. A tai nading Pasian a tuam seh, Sam a ka zawlpa ding Pasian a tuam seh, kei a ding a tuam seh. Tua ka tai a kung dong ka tun ding kei tavuan. Amau a kung dong a tai ding uh amau tavuan. Ken amau ka et kul lo. Pawlpi sung, minam sung, a tuamtuam a nawngkaite bang, amau tai nading tai lo, midang teng tavuan te va buaipih lo teng e ve nawngkai. Amau a teng a tai khinkhian lel leu senpi ding ve mawte. Tai theutheu ding, a kung dongah i Topa kiang. Tua pen Topa Jesu in, hong pai o, hong pai o. Kei a patna le a tawpna ci. Hehpihna tawh. La makaite no tu leng ding to un la. Hehpihna tawh den ciang thu ngen khawm ding hi a. Topa, midangte zong thu tuam. Kei a ding nungkhunsak lampi ah hong tai zosak in cin thu ngen leng ngen nuam hi ing. Mawte. Kei a ding nungkhunsak lampi. Ka kim ka pam en leng midangte tuk kha mai te, ahi zongin ah kei ka tuk lo ding nungkhunsak lampi. Na genkhiat loh hang Malaysia khawng ze-etna tam mahmah inteh. Tuk theih nading tam mahmah inteh. Thanem nuam kha vang lak leng biakinn tun loh nading a hang 11 cih bang laibu bawl theih kha inteh. Off day ngah theih lohna hang 1000 cih bang bawl theih inteh. Ahi zongin a Pasian zong nuam leng lah off day ngah theih ding zia 2000 cih bang zong bawl theih kha inteh. Ze-etna tam mahmah kha inteh. Midang taina na et uh leh tuk ding na hi uh maw? Nang taina en inla, Topa a kung dong hong taipih in aw ci le cin zo ni teh. Ka lawmte a tai nawn lo tampi om. Ka khasia. Ahi zongin amau tai nawn loh hangin kei khasia sia in a kihehpih huai saksak leng khiatna om kei. Ka gen a zang ei na mu tam ahi hang deihsakna tawh gen ing. Ni khat ka zawlpa tawh ka sangkah nau Shillong ah. Sangkah lai kipiat luai ciang, kipiangthak lo ai ciang a university kah lai. Pawlpi ah zong kipia lo khat vei, siapa in ka inn uh hong veh ai ciang a, siapa hong hawh nawn loh nading a inn sapna lai. Kipak ta lo kai ve tun ka ngaihsut kik ciang. Tua khua ka piangthak khit ciang thugen a ka va pai leh, upapa khat in hong thei lua, ka innkuan sung zong thei lua ciang. Tua lai bel evangelist kihi na, i min zong Tang Kham Khual hi na, sia zong hi nai lo. Ko kiang bel ordain khong i ngah ma taktak pen sia hong kici mel lo maw. Tua bel i zat zia tuamtuam i kha in ci. Hi na. Kham Khual ci a man. Hoi. Na bo ci le ci bang innkuan nei nuai pani ciang tung thei na yang ci lai zong. Inn kong a pai ding hi a cih nuam huai dektak. Ei gial bek gamlak a va pai pak ding hi a cih ding lai lo. Ken amah kiangah, aman bel a gen nop tak pen, Topa thupha tawh ka nu piangthak ta e aw. 2017 pan hong kikhel, zu le sa dawn nawn lo hi. Ko ka nu tau a nuam tak thu ngen khawm thei ta. Zingsang nai 4 sim kei in thu ngen ta hi ka nu 2017 pan. Ahi zong a tua ka nu pianthak mai ciang a, aman pen ka nu zingsang pan zu hong dawnsan khawng thei. Ka u in number 4 a hih khawng thei, kei zong number 4 pan ka suahtak khawng thei ciang. Hih ci bang pian ang bang cia taitai thei hong ci. Ken amah kiangah, kei midang hoih nadingah a piangthak hi lo. Kei Jesu kisam ka hih man ken Jesu zui. Midang hangah ka tuk nading a hang om lo ci e ken. Maw? Midang hangin i tuk ding kisam kei. Midang hangah Jesu bel hi khang. En Jesu kisam i hih man Jesu a belte hi hang maw? Pina tawh i vekin i ding dia. Thu ngen khawm ni maw?